BJP aphan vote chopidunvek ta mesen atovar chelengdun longledet pusi Amri Rongpi arong arat kaningri. Son thom akemang pen ASDC, KSA, KNCA asong pen Diphu Ru Semson Sing Ingti chikimo amir biri along kachesong asai kedeng. Hormu hortar anam keso sining kelekai aphuthak AJYCP, ACYPA, KSA lapen ATASU atum kachesong thurpak. Shreya Telemedia Private Limited is inviting application to both male and female candidates to fill up the various official permanent posts of Assistant Manager, Office Staff and Branch Manager. Selected applicants are mandatory to undertake 6 to 7 months of training at Diphu, Karbi Anglong. For more queries, kindly reach out to 6900969164 or 6361352047. Kardom, birta kelang arat don aphan setame non nanglitum kelangbom lake Karbi Anglong Live Prime Time abirta. Tangte birta angton pen arju-ik tha. Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Khatkhati National Highway 39 atovar pen kilometer 3 kahelo Amri Rongpi arong along kacheleng atovar kemesen kavedet ajok kedam kevang aphan kacheleng sungpiklo pura rat thurpaksi methang kacheleng atovar kacheselam. Kedamtang apor ahut Bokajan MLA lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin ahin pen kaningjepon ateng ke National Highway pen kilometer 5 adak an abang ke tovar ke-iksip mate paka atovar si pipon-etji pusi lamchak chipiponlo. Bonta pini arni anta halaso alamchak abang ke kachetengnedet ajok National Highway pen kilometer 3 akehelo arat atum abang ke inghan atovar si chelengdun nangkoklo. Anchot kalisi BJP rachari asong aphan vote kachopidun pen kapahaivek Amri Rongpi arong arat atum abang ke tovar ta inghan atovar kachelengdun nang pensi kachingthur angthek chethekpon longlo. Pini Amri Rongpi arong arat atum abang ke tovar kaheno parpik ajok penang an kacheleng kesung pen kasiksak ajok methang kacheleng atovar kaselamji aphan pu chingjor rongrang pensi tovar cheselamponlo. Bangso asai kedeng along Amri Rongpi arong asar Purna Raj Giri pen japonsi rat sai klembang Bhuban Basak, Ashok Chauhan, Krishna Bahadur Chetri, Pabitra Devi, Sunita Basak lapen Rani Beypi atum chetongdunsi ardi pidun. কম। আজি মই নিজে দুখত আছোঁ। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা স্কুলত গৈ, কোনোবা প্ৰাইভেট স্কুল গৈ, কোনোবা হেম্পুই লক্ষ্মীবাই স্কুলত গৈ, দুখ হৈ আছে, কষ্ট হৈ আছে। আজি আমি আমাৰ বস্তিৰ চব খেতি বাৰী কৰা মানুহ। সিহঁতি আজি একটা খেতিৰ কাৰণে একটা শাক চব্জি বিক্ৰী কৰিবলৈ ৰাস্তা তাক ওলাব নোৱাৰে। প্ৰথম 2 দিন আগত মই দেখিছোঁ মোৰ ঘৰ আগতে এটা অটো পাল্টি হৈ গ'ল, পটল চব্জি লৈ পেলাই। Rong asar pen kethandun ateng ke nelitum kedamtang kilik kedo-an ta BJP asong aphansi vote pi pen pahaidunbomlo. Seta nelitum BJP aphan vote chojokvek aphi ta pini arni anta nelitum aphan kemesen atovar nangkipipedet ajok kaike kacheleng aphan sungkrung anpinlo pusi pachinidun. আজি চাওক, আমাৰ বস্তিটো ক'বলৈ গ'লে আজাদীৰ আগৰ পৰা হয় এইটো বস্তিটো। হয়। আৰু এতিয়া আপোনালোকে চাইছে হ'বলা, আজাদীৰ পিছত আজি প্ৰায় 70-80 বছৰৰ পিছত মিডিয়া অহাটো আজি প্ৰথম দিন, ছাৰ। এইটো কাৰণে মই আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু আমি ইয়াত নাই কমেও 70-80 ঘৰ মানুহ আছোঁ আগৰে পৰা। জন্ম আমাৰ ইয়াতে হয়, ভোট বি দিছোঁ চৰকাৰক। আগৰ চৰকাৰটো কিবা বেয়া হৈছে, আমাক ৰাস্তা নাই, স্কুল নাই, হেনে বুলি ন, ভাল চৰকাৰক দিলোঁ। এতিয়া আমাৰ MLA ছাৰে, নুমল মমিন ছাৰ ন, আমাৰ ইয়াৰ MLAটো আজিলৈকে আমাৰ বস্তিটো এদিনো অহা নাই। আমাৰ ৰাস্তাৰ বহুত অসুবিধা, কিবা এটা মানে যেনেবাকে চলি আছে এতিয়া বৰ্তমান, যেনেবাকে দুখ কষ্ট কৰি আমি চলাই আছোঁ। আমাৰ অকস্মাত কিবা এটা বেমাৰী যদি হৈ যায়, আমাৰ এটা এম্বুলেন্স মাতিলে নাহে। আৰু হাইৱে পৰা আমাৰ এইটো ৰাস্তাটো 3, 3.5 কিলোমিটাৰ দূৰ আছে। Nelitum sitame kedamtang ningkan 1942 mate 1942 aningkan malom pensi labangso arong chokim ponlo. Karbi Anglong district kelongtang pen pini arni anke ningkan 81 mate 81 an arta nangplengtanglo. Seta nelitum atovar abangke pini arni anta mesen longdundedetlo. Lasi nelitum Amri Rongpi arong arat aphan kanghon kangjinso pen Khatkhati National Highway 39 pen Nothong Teron arong Krongput pen kilometer 2 an ajak keding mesen black topping atovar nangpivek tha. Lapen mesen kejun alang Jal Jeevan Mission Scheme setame nangpivek tha pusi pherangke kahumri dam ahut nangchiningridun rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini Paipai niphai 11 arni Diphu rongsopi Ru Semson Sing Ingti chikimo amir biri along ASDC asong pen patirpi ponsi Karbi Anglong pen Dima Hasao District, la district hini apharman Article 244A kepachunji aphan lapen Karbi Anglong adui ahoi lapen Manipur along alam ke along Bharat Sorkar pen kangsamdunri aphuthak kachesong ajaimek kedengpon. Lapen labangso kachesong along Union Home Minister Amit Shah aphan panongsi Karbi Anglong DC arideng pinpur alo sitame pipajirpon. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District apharman Indian Constitution along kethik pitang Article 244A pini arni an sitame Bharat Sorkar mate non kecharibom BJP asorkar atum kepapleng plerek aphuthak kapinrem padopon. Lapen non Paipai niphai 15 arni Independence Day nanglele aphrang Union Home Minister Amit Shah aphan panongsi pinpur alo sitame Karbi Anglong DC arideng pipajir damlo. Lapen Karbi Anglong District pen ahoi kachepho along jasemet Meghalaya, Nagaland along pini arni an sitame kethirthe pen keraikom kave ajok arnivang ta soluk sodak atum monsi japbomlo. Bonta non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso aphuthak thangmat kachingki kachingvai kaveder abangke manghumeme alam binong. Lasi prapjin pen labangso aphuthak sitame aron ateng pen saideng ponsi methang alongri longpat kacharaikom thipji aphan saideng pon nangji puta kehang padopon. Lasi pini la Independence Day aphrang aphrang si kedolo Article 244A ningkan 50 aphrang si Parliament a grand decision lo lake, hetan a decision lo Parliament along. Lasi non anta labangso article ke dak Congress asorkar ta nangdolo, BJP asorkar ta nangdolo, seta apatai patai BJP atum ta hailo, chechak ta chechaklo, Congress ta chechaklo, seta non anta implement melang. Lasi la implement nai. Lapen jasemet Manipur ahavar along khei so angbong ron kedobom apor ahut so-arlo atum aphan risim ason ke-enpon ke kechokche thepik hangjang. Lasi prapjin pen labangso aron tame Bharat Sorkar pen kepangsamdun pen keduk kesung kepho arat atum aphan aning kepangsam asai klempon serak nangji puta bangso akachesong asai along jongpon. Tul paragraph 20 table 1 laso abang ketok adokok Autonomous State create un. Lasi labangso la-un pote nangphan nangpachobei nangne, itum bala abangke Autonomous State create non, ha joike lo, itum abang implement lok cholo, lasi non Parliament session along ta MP tame itum pressure pi nangpo, lasi labangso kali pulote itum ajo ko-an ma ajur keding si an lo si itum Autonomous State ke-create mate kelong aphan kesung dokokji. News report, Karbi Anglong Live. Bharatiya Janata Party kachari asorkar along arnivang amat hormu hortar anam keso parpik ajok longri along kedo arat atum hormu hortar kachonam un-e hangjo hanghai anpinlo. Lapu-an angbong setame hithi kulat along hormu anam keso abangke nonpu anta anam keso abangke ingtontelang. Bangso hormu anam kepaso ajok pini adap porphai 11 apor pen Bokajan CCI adung SDO Civil asai hem athengno along Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad atum chepatirpi ponsi Anti Corruption Youth Power of Assam, Karbi Students Association lapen All Tai Ahom Students Union atum chelangdunsi ghonta 2 apharman dharna kangni asai dengpon. Bangso kachesong asai kedeng ahut Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo epak pajirtekang. Pinpur alo along kejongpon ke prapjin pen Assam ahavar along hormu anam mate jangthu gas pen danglok arnivang kenangji ason amung do anta prapjin pen saideng pira anam pasun nangpo pusi Assam Food and Civil Supply Minister aphan kachiningri alamthe tokjir alo along jongpon. Aphrangsi Karbi Anglong Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke ladak Bokajan CCI cement factory adung mate dak civil SDO asai hem athengno alongsi dolo. Ladak nelitum nangkahumri ke lahenlo, je jasemet dak pini AJYCP, KSA lapen anti corruption lapen ATASU atum, songphli atum chelangpet pen dak dharna kangni. Alangtum dharna kangni alam ke jasemet ke lapu helo je non BJP kachari asorkar along hormu hortar ador kesopik pen ajoksi alanglitum reng un-elo lapen chonam un-elo pu labangso kekhamkhe apotsi alanglitum dharna ingnilo. Lasi non alanglitum bele thetheni alam arjupon sinang. Non apor ahut hormu anam keso abangke sining arlu kayan pinlo. Lasi kadokave ahormu setame anam kepasunji aphansi choningrilo. Athe sang elin alongsi phokep pen akejum amatsi ave pulote kedukdet arat atum ke koson pensi kachonam unpo. Lasi hormu anam abangke pasun nangpo pusi kachesong ahut ningjepon. জুই লাগিছে। আমি সেইটোৱে মানে চৰকাৰক ক'ব বিচাৰিছোঁ যাতে সকলোখিনি বস্তুৰে দাম কমাওক। 50 টকাৰ তলত চাউলৰ কেজি নায়েই। দুখীয়া দৰিদ্ৰ মানুহখিনিয়ে কেনেকে চলিব, কেনেকে খাব হাজিৰা কৰা মানুহখিনিয়ে? চৰকাৰলৈ এইটোৱে বিনম্ৰ অনুৰোধ আমাৰ, যাতে বস্তুৰ দাম কমাওক, মানুহখিনি সুখেৰে থাকিবলৈ দিয়ক। আমি অসম চৰকাৰক এটাই আপোনাৰ তেওঁলোকক দাবী জনাইছোঁ, মূল্য বৃদ্ধিৰ ওপৰত তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ পদক্ষেপ লোৱা দেখা নাই। যোগান মন্ত্ৰী সম্পূৰ্ণভাৱে ব্যৰ্থ, যোগান মন্ত্ৰীৰ কাম নাই, অসম চৰকাৰ সম্পূৰ্ণভাৱে ব্যৰ্থ, অসম চৰকাৰৰো কাম নাই। আৰু ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে কৈছিলে, হিন্দীত কৈছিলে তেওঁ নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ সময়ত, তেওঁ আচ্ছা দিন আয়েগা। এয়ে আচ্ছা দিন নেকি? এয়ে ভাল দিন নেকি আমাৰ? Nelitum Assam sorkar atum aphan isi alam kipuji abangke, hormu anam keso aphuthak abangke lang amatsi langdunde. Prime Minister Modi kilik mate election apor ahut kaningje abangke achha din aayega pu. Tangte lahenlo ma achha din ke? BJP asorkar kevang pen rat aphan pasungpik khangjanglo puta ningjeponthu. Jongsi kevangji apor ahut prapjin pen hormu hortar anam pasunse pulote kevangji 2024 MP kilik ahutsi angthek paklangpo pusi kether pado. Lapen kaprek kaprek akengkam pen kachesong asai dengponji puta therpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Northern Range Dolamara kaparlo Divisional Officer Kohora Soil Conservation asai hem adung along kedamtang Paipai niphai 9 arni keroktang kanghu athengpi pen thengpi kerok a-machine mate akor keneplong. Lasonsi Dolamara Northern Forest Range Beat Officer Bimol Singh Teron pen pherangke atum along nangkepachinidun ateng ke, kedamtang Paipai niphai 9 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom Divisional Officer Kohora Soil Conservation Ranger Sanjoy Gogoi nangkepachinidun ateng pen neli thengpi kanghu adim aklong along an palidamlo. Adim along kele apor ahut keroktang athengpi lapen machine ihum longponlo. Bonta nelitum keledam apor ahut an abangke kanghu atum abangke katlaplo pusi thanpon. Keroktang athengpi lapen thengpi keplak akor mate machine nelitum Dolamara Northern Forest Range Office an vansi akor mate machine ta biponlo. Lapen thengpi kerok kanghuvek atum aphan setame kenep kangnangji aphansi ritarli bomlo pusi Beat Officer Bimol Singh Teron pen pherangke angno nangpachinidun. News report, Karbi Anglong Live. Deithor pen Silonijan, Rongbonghat, Chokihola Vurput pen Diphu nanglengthor atovarpi kaheno kilit parpik ajok rat atum kedam kevang pen danglok beha keklem kedam kesung nonpu-anta jok-un-elang. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor, Rongbonghat, Silonijan, Chokihola, Krongput, CPD, MDK, National Highway 39 atovarpi ajak angbong Arlong Sangti keroi kepon dumper kachingthanglo ajok kedam kevang atum kesung kachetong nang. Bangso atovar kedamtang 2018 mate 2018 aningkan Matijong niphai 22 tovar kaselamji aphan pura long-e somponlo. Bonta keklempon asai abang kangtonkok ajok ongdung havar arat atum kesung ason ason chetongpon nangkoklo. Atovarpi langdamlo pulo tangte bangso atovar non vecheng apor ahut abangke tovar kerak-et ajok langbung langplet tovar alik bu pensi plengseran pinlo. Laso ajok kedam kevang arat atum apor ateng pen kepale longle pen danglo ke-ongdung akesung chetong nanglo. Oh, la-an dolo itum dak sang hadi mane gari hum thang loklo. Thana information pilo thana pialo. Thana tani dandi dam elo hedi. Ke nangkoi pu angkoi pu nonta vangvelang. Lasi hala ko dam elo lasi nangkoi pu lam le he. Nangkoi kelang nonta. Mane te laso ali ati ke kachingthang ke pini arni isivet ma kaiketa mi chingthang lo. Dobomlo la he ke kaita dobomlo. Itum la gari ke bailang gari dam la he da amek asi lo. Kan ali tu lake arnivang laso tovar si ke helang. Laso tovar lo itum arnivang laso tovar lo. Itum ya adap rang arni angsam laso tovar lo. Laso tovar lo. Rat ko siksak lo ante. Rat kesung do. Rat kesung do. Ate non noson kesung do ne van pote. Kesung do. Pulo mati dia, tovar thim lo mati. Kalang, kalang. Sangti along klem tu mangka sabo. Kidi dia ada, klem dia tu. Ya le. Itu ning ridun ha. Bangso tovar keheno parpik ajok, dumper ihum kachingthang lok pen, hin hin kacheleng arat atum do-an sitame pasang prongsi chingtonrui asonsi thekpon longlo. Lasi bangso tovar kaselam pon serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rat pen kachiningri padopon. Daihori to Lobonhat an atovar keheno ajok pini truck ihum chingthang lok pen ajoine nelitum non hejong Diphu pen vang pusitame laso ba labangso truck kachingthang ajoine nelitum tovar ebeng sang nangprong. Lasi CEM EM atum aphan sitame chiningri lithotlo. Labangso tovar prapjin pen nangkeselam dap aphansi nanglitum kethe ding aphan chiningri iklo. Te local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM lo Sir Richard Tokbi aphan pilo ante puji ke. Labangso la tovar chingthang lut. Laso chingthang lut ajoine si keso mane serious atum pusitame kechepon kechevan kasiksak dokoklo. Lasi CEM EM atum aphan sitame labangso tovar kabonai aphan abatai abatai lo nelitum chiningri sitame nonputa nangbonai pipedetlo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton iklo, choro lo nanglitum birta kelang pon.